Hello guys, welcome back. This is me, your man, George Singsin. Let's get started. Hello guys, welcome back. Nabon jan pha, tun lha hi. Ipi album tai? Ipi album ka release un tin. Actress hoinu, hoinu, wow. Kahi. Ken mi khat kan kimu pin, chu koi ham ti le, kan musah lou diu hin. Imu diu hi, tua hi, ikihoupi diu tai. Tua hi, nang chi, nahet kha diu katahsan in. Hi, I'm Phoning Joe, guys. Welcome back to my channel. Nang channel ya, kei channel. This is George Singsit and this is Mangneo. And this is Haokuli and this is Pongning. So, Pongning, nang tua ipi nan bol nom a kei a dinga? Ima ka bol nom. Ima ka bol nom hi. Teni jo, nang teni jo, ka so hon, ka so hon. Sei loi ta. Ta, ajo, ana la sa ta khat ga sa. Sa ta, sa loi ta. Kei ka min ahi le Pongning Joe. Nui to ana sa. Kei ka min ahi le Pongning Joe. Ni ha jin PNJ. Amen. Thang le ka hina, numei hina. Pasal hina ti tang. Ka sa ka par hi se. Oh yeah. Ama lo bol dup chu. Chinese ta tho le. Chinese ta tho le. We want the boy. Extra tho ji hin na ma he. Ati ji ka. Thim he bai. Bro. Bro. Bolo, bolo to. Top one. Bol ga, bol ga, bol to, ita bang, ita bol ji. Ati chu. Bol thei he. Bol le. China ten bol le, China te. Okay. PM. Na bol ji chu le, China te a. Kati hon na chun kati kin tiu. I pam khan ai so le kei ni. Ipi ham, ipi ham ga sei kit te. Nop jou lou chu hin khu hi. Na kham. Na kham lou le nop jou lou na. Tai Pongning kham dei tai. Ve vin lam dei tai. Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah. Final day. Hey, sorry, it's like a melody. Mawa, mawa hi mihing ma.